Lagi lah guys, welcome back to my channel bersama saya Om Nas. Adalah. Lihat Nona makin gagah, bikin kakak jadi suka. Dulu ada rambut kepang dua, sekarang rambut merah-merah. So hari ini sebelum kita memulakan konten kita yang seterusnya, kita akan beli sarapan dulu. Dekat mana sih? Kurang pasti buat tempat ini baru dikit. Kurang pasti lah sebab kami bukan orang Tawau lah, orang Merotai lah. So hari ini sebelum kita akan memulakan konten, kita beli sarapan dulu. Lagi satu, tuan rumah dekat kita punya pengurusi belum bangun lagi. So mungkin kita agak lewat lah sedikit kita di sana. 2 hours later. So guys, kita sekarang sudah berada di titik lokasi. Titik lokasi ya. Kita sekarang sudah berada dekat rumah pengurus. So pengurus kita pun belum bangun lagi sebab macam biasa lah kan. Ada kerja lah semalam tuh. Busy kan. You been busy? Yes, I've been busy. Oke. Kita menunggu-nunggu lah. So Abang Apik pun sudah keluar. Om Apik ya sudah keluar. Kita akan tunggu lah, mungkin dia balik dulu, diantar Antimida dulu di kerja. So sarapan sudah kita beli, kita akan tunggulah untuk konten kita yang akan kita buat hari ini lah. So hari ini aku pakai ini lah guys, topi rotel lah guys. Memang hari itu aku ada bagi nampak gambar tuh kan, topi rotel lah. So aku mau cakap ya juga hari ini geng, sebelum ini kan aku ada review kain. So kain tuh sebenarnya bukan semualah di review. Insya Allah kalau tahun depan kalau kita ada lagi beli kain baru, aku akan update lagi lah kain-kain timur nih. Dia ada lagi dari sabu macam-macam lah guys. So hari ini aku mau review pasal apa? So hari ini kita belajar pasal sejarah lah guys. Kita belajar dulu pasal sejarah. Yang mana tuh belum ada makanan tuh, sambil-sambil tengok bolehlah sambil-sambil makan ataupun minum. So hari ini aku akan bagi tahu tentang timur, asal usul timur datang ke Sabah nih macam mana. 5 minutes later. So timur, apa yang dimaksudkan dengan timur nih lagi? So maksud timur nih aku bukan ambil daripada sumber sejarah atau pendapat orang lain. Aku cuma dapat daripada link, daripada nama-nama bayi itulah. Yang timur nih bermaksud besi lagi. Bukan daripada pendapat mana-mana. Dan lagi satu geng, aku bagi tahu macam mana timur boleh berada dekat Sabah nih geng. Dia ada dua faktor lagi. Dari segi pembinaan dan perladangan. Di mana orang-orang timur dahulu mahir dari segi penanaman, yaitu perladangan. Dan yang kedua adalah mahir daripada seni ukiran kayu lah geng, yaitu buat rumah lah geng. Boleh tengok macam pengurusi etnik timur nih geng. Arwah bapak pengurusi etnik timur ini dulu adalah seorang kayu lah, dan diwarisi oleh siapa Bang Apik? Paman yang buat kayu nih. Paman siapa yang buat kita punya ukiran gong? Paman apa namanya? Paman Juni lah. Yang itu dia juga buat kami punya ukiran gong tu lah. Ukiran gong tu lah dia buat. So dia kira mewarisi generasi daripada arwah bapak pengurusi kami lah. So itulah yang aku mau bagi tahu, di mana timur nih kalau kita tengok daripada secara logik lah, timur nih kalau waktu panas dia memang kau lah, bila waktu sejuk dia memang kondem lah. Sebab itulah timur nih boleh tengok kulitnya gelap lagi. Kulitnya memang gelap lah. Itu apa yang aku nampak lah secara logik akal lagi. So seterusnya kita akan pergi kepada ritual dari segi alat musik dan dari segi rumah lagi. Sebelum kita pergi tuh, tolong jaga titik. Jangan lupa stop. Oke, sebelum itu kita akan bagi nampak lah makanan yang kami ada dekat sini, yaitu jagung titi lah guys. Ini dimakan menggunakan sop ikan ya? Biasa orang makan dengan sop ikan kan? Sop ikan lah, biasa orang makan dengan sop ikan lah. So ini bukan jagung yang dibakar, pas itu diketok menjadi kemek gini macam sanggar pepek lagi. Pas itu dimakan dengan ikan lah. So kita akan next lagi. So geng, kita sambung ke segmen seterusnya, yaitu alat-alat perang lah guys. So boleh tengok dekat sini lah. Ini merupakan tombak lah. Biasanya kalau orang timur ini menggunakan tombak nih untuk pergi memburu lah guys. Ini tombak. Seterusnya kita ada, kalau orang sini panggil parang lah guys. Tapi kalau orang timur panggil nih kenube lah, atau dari segi bahasa lama ulutnya adalah kenika lah guys. Dimana orang menggunakan untuk bercocok tanam nih guys. Bukan cangkul lah, tapi untuk menebas ke lalangga begitu inilah.
Seterusnya adalah dopi. Dopi ini yang kita tahu merupakan untuk mempertahankan lah. Dan untuk dari segi menyerangnya adalah menggunakan parang lah guys. Ini dopi. Dopi ini sebenarnya banyak jenisnya geng. Dia bukan satu sih. Cuma ini salah kita akan bagi tunjuk satu jenis salah. Seterusnya ada juga alat perang seperti suri. Suri ini kalau dalam bahasa Melayunya kita boleh rangkumi sebagai keris lah. Itu adalah keris untuk orang-orang timur lah guys. Suri, pas itu lagi satu kelewang lah guys. Itu merupakan salah satu parang, tapi itu bentuknya macam bentuk ada seolah-olah macam bentuk sabit sih kira guys. So itu merupakan alat-alat perang orang-orang timur lah guys. So geng, kita ke segmen seterusnya lah. Baju tu biar ada boleh. Kalau iPod boleh, awak nak jangan banyak potong. Mana nak jangan bayarnya? Mana? Geng, yaitu alat musik lah geng. So alat musik nih yang paling familiar kita tengok dekat suku-suku etnik lain pun ada, yaitu gong dengan gendang lah geng. So apa yang bedakan adalah kalau macam gong nih dorang ada panggilan tersendiri untuk gong, yaitu dipanggil gong waning lagi. Aku boleh letak dekat sini, kamu baca lagi. Kalau aku terang panjang lebar pun bukan kamu dengar juga semua kan geng. Seterusnya gendang. So apa yang berbezanya dekat timur nih geng, alat musiknya adalah satu, poi doa. Poi doa nih dia macam suruling, cuma dia ada dua cabang lah di bawahnya guys. Tempat menekannya dua cabang. Itu adalah poi doa. Yang seterusnya adalah satu. Satu nih dia seumpama macam biola. Dia seumpama macam biola lah, cuma lain sih dia punya suara lah. Yang seterusnya adalah kehido. Kehido nih dia macam seruling juga, cuma dia bentuknya lain lagi. Itu yang membedakan alat-alat musik timur dengan yang lain adalah poi doa, kehido dengan satu tuh lah guys. Dan lagi satu apa juga membedakan timur dengan etnik lain ini dari segi cara alunan musik tuh lagi yang berbeda lah. Oke geng, so segmen seterusnya adalah ritual lah geng. Yang ritual ini aku dapat daripada sumber-sumber maklumat TikTok, apa semua YouTube sama Google nih geng. Apa dia ritual-ritualnya lah? Adalah yang pertama adalah wula podo. Apa namanya? Wula podo lah, yang bermaksud bulan suci lah. Yang diamalkan oleh agama Marapu lah. Apa yang dimaksudkan dengan Marapu nih? Dia terdiri daripada dua perkataan lah. Ma ni bermaksud yang, Rapu ni bermaksud sakral. Apa pula bermaksud sakral nih geng? Sakral ni maksud dari segi unsur-unsur jiwa, semangat, means leluhurnya lah geng. Itulah Wula podo ni dorang mempersembahkan dari segi tarian-tarian perang lah. Yang menggunakan alat perang, yang biasa kita tengok ni macam kita boleh unsurkan macam kita boleh tengok mirip dengan tarian hedong lah guys. Hedong ni memang biasa kita tengok tarian-tarian perang lah. So itu merupakan Wula podo lagi. Yang kedua apa dia geng? Yang kedua yang kita tengok adalah ritual bau lolon atau bau olon lah guys. Yang ini ritualnya di mana dorang menumpahkan air tua tu ke permukaan lah guys. Di mana dorang menganggap bahwa tanah ni dorang sebut dalam bahasa timur adalah ina tanah wekan atau lekan. Ada siapa guys? Sorry ya guys kalau salah sebut. Di mana dorang menganggap tanah sebagai Allah atau ibu lah guys. Means dorang punya penyemangat roro tertinggi lah. So sebelum dorang melakukan tu, dorang akan tuangkan dahulu air tua tu ke wadah niak atau alat tempat tempurung tu. Dan sebelum dorang minum tu, dorang akan baca satu doa di mana dorang akan bagi dorang punya roh-roh ni, tanah-tanah ni untuk makan atau minum terlebih dahulu sebelum dorang minum lagi. Lepas daripada dorang menjamu kepada roh-roh dorang tu, baru dorang akan minum lagi. Itu adalah bau lolon atau olon lah guys, yaitu proses penumpahan ke permukaan tanah lah guys. So yang next adalah lewak topu lah guys. Lewak topu ni yang paling best lah guys. Gimana? Lewak topu ni ritualnya dorang kesan kematian seseorang yang secara tragik atau misteri lah guys. Dimana bila seorang tu mati secara tidak logik, misteri, dorang akan melakukan lewak topu. Tapi sebelum dorang melakukan lewak topu nih geng, dorang akan pergi ke orang yang pintar, paranormal ataupun dukun lah untuk mendapatkan saksi-saksi yang kukuh lah guys.
So, orang tidak akan dapatkan satu dukun saja, orang akan memperoleh daripada 3 dukun lah. Bila mana 3 dukun tu sudah cakap kematiannya A, 3 tu A, means orang akan melakukan proses lewat topu, yaitu proses pembelahan kelapa. Dan tengok daripada segi pembelahan kelapa ni, bila proses pembelahan kelapa tu dibelah secara lurus sampai ke alasnya tu menggunakan sabut guys. Bila lurus, means apa yang dikatakan oleh dukun atau paranormal ni betul lah guys. Bila tidak betul, dia akan makan kepada korban lah guys. Itu apa yang ku dapat daripada sumber internet lah. So, segmen seterusnya adalah dari segi rumah lah guys. Mai dekat, mai goyang-goyang. So, ini merupakan dari segi jenis rumah lah. Mulai tengok yang pertama ni adalah rumah Flores. Kes nampak namanya tu. Sini namanya nih, di depannya ada yang satu ini. So, kasih fokus depan. Ini Flores. Nah, ini biasalah yang kita sebut Adonara. Sebenarnya Adonara bukan begitu aja, ada juga style lain. So, sini ini. Apakah? Ini Belu. Seterusnya adalah Sumba. Sorry lagi yang dia punya ni gamnya tak kuat lagi. So, ini merupakan dari segi-segi jenis rumah. So, geng, sebenarnya ada lagi 2 jenis lah. Satu berbentuk kon, ada gambar sebelah. Satu lagi berbentuk bulat seperti tempurung kelapa lah guys. Itu saya dari segi-segi rumah. So, lepas ni apa kita membuat guys? Lepas ni kita mau kemas rumah ni lah guys. Mungkin kalau kemas rumah ni kita nak akan review lah guys. So, yang paling penting jangan lupa follow, like, subscribe, dan tekan butang lonceng. Kalau tidak suka ada ruang komen di bawah ya. Tapi yang penting kamu mesti suka ya guys. So, yang paling penting, dong bilang Nona mau goyang sampai. Pizza sayangnya, dong bilang Nona mau goyang sampai.